Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangh nzengc waaic nyei sic. Muangx doic dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Muangx doic dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih muangx doic, Ziouv ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc weic juangc jienv fu-sux ninh, ziangh mbuo nyei maengc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih baeqc dorh mbuo, baeqc jorm hnyouv lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-yangh, baeqc dorh jienv muangx doic ei Ziouv nyei waac yiem ziangh maengc. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh bun baeqc kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc muonc gorn-ndoqv, duih domh mbiungc wuonv hlo guangc, gorngv domh nziaaux buonv mbuo nyei biauv mbuo haih wuonv yiem laangz. gorn-ndoqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa hnamv mbuo, maaih hnyouv ndaauv korv-lienh, maaih biux mengh Ziouv nyei hnyouv. Hnoi-hnoi muonz-muonz fu-sux muangx, hnoi weic fu-sux Ziouv. Tov Ziouv nyei zanc-zanc nziex jienv mangc. Kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, haih gauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liouh muonz gorn-ndoqv, duih dongh mbiungc wuom loz guaax, dorh dongh nziaaux buonv mbuo nyei biauv, mbuo haih wuonv yiem laangz. Yie weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv. Kungx ei jienv Ziouv ceix hmuangv doic haih liepc muonz gorn-ndoqv, duih dongh mbiungc wuom loz guaax, dorh dongh nziaaux buonv mbuo nyei biauv, mbuo haih wuonv yiem laangz. Yie weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc ziex duqv jaax nyei jaax-zinh. Ziangh hoc gengh nangc, ziangh hoc jiex siec, daic mingh nangc daaih yiem wuov tin-dorngh. Maaih maaih dorngx jaax kungx benx naamh nyouz, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Hiuv jaax nyei jaax-zinh nyei auv nqox, oix zuqc lorz dangh Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu gunv maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu gunv jaax. Bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo hnamv doic, ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jaax. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. Zunc hnyouv bun Ziouv, zunc hnyouv bun doic. Oix zuqc ziex duqv dorngc jaax nyei fuqv. Oix zuqc ziex duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx ceix yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Bangc Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yienc nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv juangc hingh juangc dauh Ziouv zaangc, oix zuqc zieqc duqv dorng jaax nyei jiex. Oix zuqc zieqc duqv jaax nyei jaax-zinh. Laengz zingh Tin-Hungh goux mbuo nyei jaax. Tov Ziouv bun yungz maengc wuom yungz yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei, yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh ei, bun yie bungx hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Fungx meih nyei maengc bun Ziouv, bun Ziouv hnyouv longx, bun ninh ken jienv meih nyei buoz dorh jienv meih yangh. Ziepc zuoqv longc nzengc meih nyei hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv zipv ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc. Yiem meih zoux nyei diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv yaac leih nqoi nyungc-nyungc orv sic. Hnangv naaiv oix zuqc dorh Ziouv nyei waac yungz lingh wuonh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ziouv aac, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, yiem maanc sic yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie ganh yie se zuiz-mienh hnangv, mv baac Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, dongh hnamv nyei, gorngv nyei, ziex nyungc yie. Tov Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, Zaangc Diex. Norm ziangh hoc yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, yie mbuo duqv gapv zunv daaih yiem naaiv yaac fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac taaih meih Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, Zaangc Diex. Tov Ziouv yaac guangc ninh mbuo dauh dauh nyei zuiz. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei dongh ih ndorm, Zaangc Diex. Hiuv duqv ninh mbuo ih hnoi se benx Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo m'sieqv dorn Ziouv zeix yie mbuo daaih, ndau wuov bun yie mbuo m'sieqv dorn dorng jaa, yie mbuo yaac aengx haih maaih fu'jueiv. Ih hnoi yie mbuo Ziouv ndau wuov baamh naaiv Meiv Guoqv deic-bung liepc norm hnoi daaih benx maa nyei hnoi. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zoux maa mv zeiz yietc hnoi zoux hnangv, yie mbuo hnoi-hnoi zoux maa, yie mbuo haaix zanc yie mbuo yaac oix zuqc nzauh taux yie mbuo fu'jueiv liuc leiz lai-hnaangx la'haic bun fu'jueiv nyanc ziex nyungc nyei. Mv baac yie mbuo ganh benx maa, mv baac Ziouv ganh bun yie mbuo haih benx, yie mbuo dorh yie mbuo fu'jueiv yaac bangc Ziouv dorh, yaac bangc Ziouv njaaux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv yaac tengx jienv dongh mv deix zoux maa nyei mienh, Ziouv ganh nyei fuqv bun taux ninh mbuo dauh dauh. yaac bun ninh mbuo maaih benx maa nyei, benx maa yaac tengx jienv ninh mbuo haih maaih cong-mengh haih njaaux ninh mbuo fu'jueiv, yaac bun ninh mbuo fu'jueiv yaac haih tongx nimc ninh mbuo. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, zuqc tongx nimc diex maac mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yaac bun ninh mbuo maaih die maa nyei mienh, ninh mbuo yaac zuqc hnamv ninh mbuo die maa, dongh ninh mbuo mv maaih die maa nyei wuov nyungc yaac Ziouv benx ninh mbuo nyei die maa, yaac tengx jienv fu'jueiv haih maaih wuov hnamv mienh nyei hnyouv, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo mienh lunx mienh zanc leih Ziouv Tin-Hungh go, mv baac Ziouv korv-lienh ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yaac jangx taux yie mbuo jiu-baang doic, yaac maaih deix maaih baengc, ninh mbuo yaac mv haih duqv daaih buoqc zaangc Ziouv. Maaih camv dauh nyei yiem jienv biauv, ninh mbuo oix daaih, ninh mbuo mv haih daaih. Mv baac Ziouv yaac benx doic yaac orn hnyouv ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo maaih nyei baengc. Ziouv ganh zoux ndie-sai nyei ndie-sai, zorc ninh mbuo baengc, hiuv duqv Ziouv zeix ninh mbuo daaih norm-norm diuh diuh jaan, norm-norm mbungv daux la'haaix, hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc. Ziouv ganh orn hnyouv tengx jienv ninh mbuo, Zaangc Diex, tengx jienv naaiv gu'nyuoz nyei, dongh ninh mbuo maaih deix maaih baengc la'haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv hiuv duqv, maaih deix zaux mun buoz mun la'haaix, hnangv beiv gouv ninh yaac zuqc ndau wuov nzaaux nziaamv, mv baac Ziouv korv-lienh taux ninh, bun maengc ninh ziangh, bun ninh haih diev duqv norm-norm ziangh hoc, Zaangc Diex, za'gengh aqc nyei. Hnangv gorngv yie mbuo sin zaangc yietc nyungc waaic nor, yie mbuo gengh ziangh sin gengh aqc duqv bun yie mbuo diev nyei, mv baac Ziouv bun qaqv yaac bun noic ninh haih tengx jienv ninh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo maaih ziex nyungc, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih dorngx fu-sux, maaih Ziouv yaac maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo zuqc jangx jienv, oix zuqc gamh nziex Ziouv, oix zuqc leih nqoi zuiz. Ziouv aac, zuiz za'gengh haih daaih aapv eix, haih daaih gunv zuqc yie mbuo nor, yietc dangv hnangv yie mbuo zungv haih zoux zuiz dorngc meih Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac Ziouv ganh zaah mangc dauh dauh hnyouv, dongh ninh mbuo zoux nyei fai hnamv nyei fai gorngv nyei mv horpc zuqc zoux aac, Ziouv ganh haih buatc nzengc dongh ninh mbuo dauh dauh nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv dorn mbuo caux jienv naaiv deix janx jiu-baang mbuo, ninh mbuo yaac oix mbenc jienv mingh wuov ndiev zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ganh fingx Janx. Ziouv aac, ninh mbuo yaac mingh go nyei, yaac zuqc bieqc ciex ndaix la'haaix, ih zanc yaac baengc camv. Mv gunv bieqc ciex ndaix baengc camv hnangv, mv baac taux wuov yaac yiem lomc nyei dorngx gengh aqc nyei. Ziouv ganh tengx jienv deix mingh nyei janx muoz-doic mbuo baengh orn nyei mingh, yaac dongh mbenc jienv hnyouv dongh yiem bung nyei yaac haih zipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ninh mbuo yiem deic-bung jomc nyei kouv nyei, mv baac bun ninh mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv zeix ninh mbuo daaih yiem maanc muotc seix, Ziouv zeix ninh mbuo haih buatc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv ih hnoi naaiv Yaauh Sing Zunh nyei doz yaac haih daaih njaaux taux yie mbuo zoux maa mienh, yaac haih cuotv mingh njaaux taux ganh norm deic-bung, bun mienh yaac haih koi duqv daaih, haih muangx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie dor-ziec Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Maaih deix mienh mbuo zoux maa mienh mv oix daaih naaiv weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv gorngv gorngv zuqc ninh mbuo nor, mv baac sien mv zeiz hnangv nor. Yie hnamv jienv gorngv yie longc ih hnoi daaih orn mbuo zoux maa nyei mienh. Yie orn mbuo nyei hnyouv, oix kuinx mbuo, oix nunz mbuo, liuz oix bun mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo nyei maengc naaic jienv. Yie jangx zuqc yie gorngv njiec mbuo feix nziex nyei, feix nziex ninh gorngv ninh mv longx, ninh mv oix nzaaux nziaamv, ninh nzuonx seix baac ninh mv nzaaux aqv. Yie gorngv mbuox ninh, meih hnamv gaax, zorqv mv maaih meih nor, meih nyei fu'jueiv hnangv nor, mbuo biauv mienh hnangv nor, maaih meih nor maaih fu'jueiv, mbuo corc maaih maa, corc maaih mouc kaux nyei. Yie hnangv nor gorngv taux naaic orqc, liuz naaiv jangx jienv taux ih hnoi maa nyei hnoi. Liuz yie jangx jienv yie dorh nor hoc dauh daaih gorngv taux orqc, maaih maa maaih mouc kaux. Maaih maa maaih mouc kaux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Mv baac ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, yie gorngv deix jiez gorn nyei waac orqc, mbuo nyei hoc dauh gorngv taux gorngv maaih maa maaih mouc kaux. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Gorngv taux maaih maa maaih mouc kaux. Yie hiuv duqv gorngv orqc, maaih deix mienh orqc nyei maa ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Gorngv taux maa, ih hnoi maaih deix mienh nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Gorngv taux maa haih zoux bun ninh mbuo nzauh weic zuqc ninh mbuo jangx taux ninh mbuo maa. Maaih deix zoux maa nyei mienh orqc, ninh mbuo nyei fu'jueiv nzuonx seix mi'aqv. Mbuo gorngv taux zoux maa nyei mienh yaac zoux dongh ziangh jienv nyei maa nyei mienh yaac haih maaih nzauh yaac fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei orqc, gorngv taux maa nyei hnoi orqc, mbuo gorngv taux maa nyei hnoi yaac aqc duqv bun ziex laanh mienh. Weic zuqc maaih deix mienh orqc, ninh mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, ninh mbuo mv haih yungz gu'nguaaz, ninh mbuo mv haih zoux maa orqc, ninh mbuo mv haih benx maa weic zuqc ninh mbuo mv maaih gu'nguaaz. Gorngv taux maa nyei hnoi ninh mbuo yaac haih nzauh nyei. Yie yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv yaac maaih ziex setv ziex nzangh nyei maa. Maaih deix zoux maa nyei mienh naaic, ninh mbuo piatv dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo nyei mouz deix. Maaih ziex laanh zoux maa nyei mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc hamh nzuonx. Gorngv taux zoux maa nyei jauv naaic haiz ninh mbuo haiz zoux ninh mbuo hnyouv nzauh nyei, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac hnangv yie gorngv muonz-muonz naaic, ih hnoi yie mv oix longc ziangh hoc gorngv taux piatv nyei maa, fai gorngv zoux waaic nyei maa, fai gorngv zoux pien nyei maa orqc. Mv baac yie oix longc ziangh hoc daaih ceng taux zoux longx nyei maa, dongh gan longx Tin-Hungh nyei maa, dongh hnamv Tin-Hungh nyei maa. Ei Ging-Sou dongh ninh gorngv buangv hnyouv buangv eix dongh benx Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih benx sieqv dorn, benx auv, benx maa nyei mienh. Naaiv lengc jeiv gorngv taux bun sienx Yesu mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax orqc, ei Ging-Sou gorngv naaic kuv maa naaic se hnangv haaix nor? Ninh nyei gong naaic haaix nyungc? Zoux maa nyei gong naaic haaix nyungc? Hnangv naaic ninh mv daan hnangv, ninh nyei sienx fim naaic zuqc hnangv haaix nor? Zoux fu'jueiv mienh, se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo corc maaih maa nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor tongx nimc mbuo diex maac. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux biux mengh gorngv mbuo, biux mengh gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac. Haaix jangx mbuo doqc wuov deix ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv haaix dauh zioux ninh diex maac, wuov dauh zuqc dorh mingh daix guangc. Naaic gengh hniev gorngv mv fungc aqv, gorngv taux tongx nimc diex maac nyei jienv naaic gengh hnangv nor nyei. Maa nyei hnoi hnangv gorngv lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung zorqv daaih benx yietc hnoi. Zorqv benx yietc hnoi daaih dongh mbuo longc wuov norm hnoi laengz zingh zoux maa nyei mienh. Mbuo yietc dorh norm hnoi daaih nunz ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo zoux maa nyei mienh. Yaac bun mbuo maaih qangx mangc muonc deix taux maa nyei maengc. Maa nyei maengc naaic hnangv nor aqc. Hnangv nor deix haiz njien-youh. Mv daan hnangv, maa nyei gong naaic haaix nyungc? Maaih deix mienh zoux maa ninh zungv hiuv duqv ninh mbuo nyei maa nyei gong naaic haaix nyungc. Sienx Yesu mienh naaic maa nyei gong naaic haaix nyungc? Yaac bun mbuo jangx taux orqc, maa nyei en-zingh. Mv gunv ninh mbuo nzuonx seix mingh, mbuo yaac haih jangx taux ninh mbuo en-zingh nyei. Mbuo haih ziangh dongh ninh mbuo bun mbuo maaih nyei nzipc liouh. Mbuo maaih maa corc ziangh jienv nyei mienh orqc, mbuo zuqc maaih qangx. Mv daan hnangv, bun qangx mbuo haih longc ziangh hoc caux mbuo nyei maa jiu tong dongh ninh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih maa, mbuo gengh maaih mongc kaux. Hnangv dauh yie nzunc, ziex nzunc orqc, mbuo gorngv taux gorngv nyei youz ninh gorngv orqc mbuox nyei maa, se gorngv mv maaih meih nor, yie zungv mv haih maaih haaix dauh caux gorngv waac hnangv meih zoux nyei maa nor. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv orqc, mbuo maaih maa nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor nyei. Mienh ga'hlen mienh aah, mv gunv ndongc haaix caux mbuo zuoqc mv baac mv maaih haaix dauh hnangv mbuo nyei maa. Mbuo jangx jienv naaic orqc, hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou, yiem naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc, mbuo buatc orqc, maaih maa maaih mongc kaux nyei mienh hnangv nor. Naaiv se Le^mu^en hungh douc nyei waac, se ninh nyei maa njaaux ninh wuov deix waac. O yie nyei dorn aac, O yie yungz nyei dorn aac, yie laengz ngaengc waac duqv nyei, duqv daaih nyei dorn aac, yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Naaiv, wuov dauh sieqv dorn naaiv, ninh benx yietc dauh sieqv dorn, longx nyei sieqv dorn, benx yietc dauh auv, benx yietc dauh maa. Mv baac ninh yaac benx hungh maac. Naaiv ninh njaaux taux ninh nyei dorn benx hungh dorn. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Ninh gorngv, Meih naaic yie duqv daaih weic zuqc yie daux gaux bun meih, Tin-Hungh bun yie duqv daaih. Yie zuqc njaaux haaix nyungc meih? Ninh njaaux nyei waac dongh naaiv. Ninh gorngv ninh njaaux ninh dorn, mbuo mangc gaax haaix jienv orqc. Sortv meih zoux hungh maac, yie jangx zuqc zinh ndaangc mienh hemx mbuo nor. Ninh gorngv zoux hungh zoux zungx mbuo mv duqv zoux orqc. Mv baac zoux diex maac mbuo duqv zoux nor. Naaic mienh hemx doqc mv baac zien-zien nor naaic gengh benx longx nyei fuqv. Mbuo camv nyei mv hnangv dauh sieqv dorn duqv zoux hungh maac, mv baac mbuo mouz laanh mienh zoux maa. Ninh hnangv nor njaaux taux ninh gorngv, ninh mbuox ninh gorngv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor njaaux meih? Maiv dungx zorqv meih nyei qaqv bun nzengc m'sieqv dorn. Maiv dungx bun naaiv nyungc jauv hoic hungh diex zuqc baaic. O Le^mu^en aac, hungh diex maiv horpc zuqc, hungh diex maiv horpc zuqc hopv a'ngunc diuv. Zoux hlo gunv wuov dauh maiv horpc zuqc maaih hnyouv oix hopv diuh kuv. Nziex hopv liuz ziouc la'kuqv leiz-latc, yaac bun zuqc kouv nyei yietc zungv mienh horpc zuqc duqv nyei leiz pien mingh, bun diuh kuv aav lamh daic nyei mienh hopv, bun a'ngunc diuv hnyouv nzauh kouv nyei mienh, bun ninh mbuo hopv ziouc la'kuqv jomc nyei jauv, maiv aengx jangx ninh mbuo nyei kouv naanc. Oix zuqc tengx hngongx, maiv haih gorngv waac nyei mienh gorngv, yaac beu jienv yietc zungv doh naanc nyei mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Oix zuqc tengx gorngv yaac baengh fim nyei dunx sic. Oix zuqc beu jienv jomc nyei mienh caux dangx donx mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo zoux hungh maac, mbuo haih njaaux i buo nyungc mbuo nyei dorn zoux hungh, mbuo njaaux taux haaix nyungc? Hnangv nor ninh njaaux nyei se dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo haih njaaux biaa nyungc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ginv njaaux taux haaix nyungc orqc? Liuz mbuo mangc muonc deix. Jienv nyei oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc oc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih. Mv daan hnangv, meih bun ninh mbuo maaih fu'jueiv. Meih bun m'sieqv dorn, mv daan gorngv bun ninh mbuo haih maaih nqox, mv baac bun ninh mbuo haih maaih fu'jueiv. Naaiv gengh jaaix nyei, doic ziex doic nzipc jienv zoux. Maaih fu'jueiv se yietc nyungc dongh baamh mienh zoux ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv paaiv ninh mbuo gorngv oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx gormx lungh ndiev. Yietc nyungc yie mbuo baamh mienh zoux se hnangv naaic. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux yiem Meiv Guoqv deic-bung zorqv yietc norm hnoi daaih zoux maa nyei hnoi. Maa nyei hnoi se hnoi-hnoi, mv zeiz yietc hnoi hnangv. Maa nyei gong yaac gengh yietc liuz nyei gong, zungv taux ninh mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo nyei gong yietc liuz maaih, Zaangc Diex. Yietc liuz cau fiem, yietc liuz hnamv ninh mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex. Yaac hiuv duqv naaic nyei, lengc jeiv ih hnoi tov Ziouv goux jienv mouz laanh mienh, zoux maa nyei mienh, dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh. Mv daan gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv mienh hnangv, dongh ninh mbuo haiz taux nyei mienh. Ninh bun ninh mbuo zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, nunz ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac njaaux taux gorngv ninh mbuo zoux maa nyei maengc se zuqc hnangv nor, maa nyei gong hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor maaih fu'jueiv nyei wuov deix oix zuqc hnangv nor tong nimc ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo mv zuqc cai taux. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx gapv zunv daaih yiem naaiv buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih maa wuov deix, Zaangc Diex. Yie mbuo jangx taux maa zoux nyei gong gengh jaaix yaac gengh jienv. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo mv daan gorngv tongx nimc, mv baac njaaux yie mbuo hnamv ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo lengc jeiv longc norm qangx oc, daaih hoqc taux maaih maa nyei mienh oc. Maaih maa maaih mongc kaux. Yie gorngv camv nzunc nyei mv joux waac, mv baac yie se gorngv mbuo maaih maa mienh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nyei. Mv dungx hnangv haaix gorngv maaih deix mienh nor, weic zuqc yie mv oix hnangv maaih deix mienh nor, zuov taux ninh mbuo nyei maa nzuonx seix mingh cingx zieqv duqv naaic. Naaiv nor mbuo buatc taux ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv hnangv nor. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou se gorngv taux yietc laanh zoux maa nyei mienh oc. Ninh nyei dorn naaic zoux hungh. Liuz ninh zoux hungh maac oc. Mbuo buatc cing nyei gorngv zoux hungh nyei mienh oc, yaac bangc kaux ninh nyei maa. Bangc kaux ninh maa njaaux nyei. Zoux hungh nyei mienh zieqv duqv gorngv maaih maa maaih mongc kaux, maaih dorngx bangc, maaih dorngx caangh laangh, muangx ninh maa njaaux ninh, bun ninh haih benx kuv hungh, goux ninh mbuo deic-bung. Mbuo buatc ninh njaaux ninh dorn nyei waac yiem naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc, bun cing gorngv ninh benx kuv maa nyei mienh, weic zuqc ninh njaaux nyei waac naaic zorngv kuv maa mienh hnangv nor njaaux taux. Mv gunv gorngv mbuo zoux fu'jueiv zoux haaix nyungc, zoux maa nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh, mbuo nyei maengc naaic jienv, mbuo nyei maengc naaic jaaix, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh jienv jaaix naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Zoux maa nyei mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv hnangv ih jaax hnoi mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei maengc jienv jaaix naaic weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv cuotv daaih hnangv haaix nor. Mv baac mbuo nyei maengc jienv jaaix naaic jiez gorn Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mv gunv gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc, zoux maa nyei mienh mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Oc, liuz ninh Tin-Hungh yaac paaiv mbuo maaih maa nyei gong. Naaic mv maaih haaix dauh haih zoux oc, yie mbuo mv haih zoux. M'jangc dorn mienh mv haih duqv zoux dongh mbuo zoux nyei gong. Mv haih duqv maaih gu'nguaaz, mv haih duqv yungz gu'nguaaz naaic lengc jeiv bun taux mbuo naaic gengh jaaix nyei gong. Mbuo oix hiuv duqv maa nyei maengc, maa nyei gong, zoux fu'jueiv mienh hnangv haaix nor winh maa nyei en-zingh. Mbuo zuqc mangc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Naaic jienv gorngv cuotv liuz Ging-Sou oc, mengh nyei njaaux taux mbuo. Maaih camv nyei mbuo buatc yietc doic jiex ziex doic mbuo mv zieqv duqv naaic. Yie oix longc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo buatc cing nyei oc, hnangv haaix nor taaih zoux maa nyei mienh. Liuz njaaux taux mbuo zoux maa mienh, mbuo nyei gong se haaix nyungc. Mv gunv gorngv mbuo gox nzengc, mbuo zungv benx gux, mv baac maaih deix mbuo corc mv hiuv duqv mbuo zoux maa nyei gong. Oix longc Tin-Hungh waac njaaux mbuo hnangv nor zoux maa nyei gong, zoux taux mbuo nzuonx seix. Yaac oix njaaux taux zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo ziangh jienv wuov deix oc, corc maaih maa wuov deix, mbuo hnangv nor tongx nimc mbuo nyei diex maac. Zieqv duqv gorngv mbuo domh mienh nyei en-zingh naaic ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Maa nyei maengc naaic za'gengh hnangv yie gorngv mv zeiz hungh hec yiem ih gitv lungh ndiev oc. Yiem haaix gitv yaac mv zeiz hungh hec lorqc, mv baac yiem ih gitv gengh mv zeiz hungh hec. Maa nyei gong naaic za'gengh mv zeiz zoqc yiem ih gitv lungh ndiev naaic. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv zieqv duqv maa nyei jaax-zinh caux maa nyei en-zingh yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buatc taux oc. Zinh ndaangc mbuo gox baan nor mbuo corc gauh hiuv duqv deix domh mienh nyei en-zingh, mv gunv gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ih zanc oc, mbuo mv lunx baan, Ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi ih zanc nyei ziangh hoc maaih camv nyei, mv daan gorngv mbuo mienh nyei fingx, lungh ndiev mienh ninh mbuo mv hiuv duqv domh mienh nyei en zingh. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh fai zuqc hiuv duqv. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux maa nyei maengc. Ndaangc mbuo hoqc taux maa en zingh, mbuo zuqc mangc taux maa nyei maengc. Oix hiuv duqv maa nyei maengc nyei mouz deic oc, oix zuqc mangc gaax weic haaix nyungc Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih. Tin-Hungh oc, ndaangc mbuo haih zoux maa, mbuo zoux m'sieqv dorn ndaangc, liuz mbuo zoux auv ndaangc, liuz mbuo cingx zoux maa oc. Maa naaic nqa'haav laai mi'aqv. Tin-Hungh gorngv oc, ninh zeix m'sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn zoux doic tengx ninh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, zoux haaix nyungc Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn oc? Ninh gorngv zeix m'sieqv dorn daaih zoux doic tengx ninh. Tin Deic Douh Sou 2 zaang 20 yiemc. Cuotv liuz Tin-Hungh, m'sieqv dorn nyei yietc nyungc jienv nyei gong naaic tengx ninh nyei nqox. Tengx ninh nqox liuz cingx daaih zoux maa dorh fu'jueiv. Se gorngv mbuo mbaih dorngc naaic nor, mbuo nzengc maaih sic nyei. Maa ei jienv Ziouv zeix ninh mbuo daaih nyei maengc se goux hmuangv doic nyei maengc. Baulo ninh gorngv taux gorngv auv-guaav nyei mienh oc, ninh gorngv taux zoux auv-guaav mienh, ninh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, ninh gorngv yungz fu'jueiv zangv longx jaa, bun ninh mbuo haih win, bun ninh mbuo win-wangv, haih mv maaih dorngx daanh ninh mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 14 yiemc biux mengh gorngv oc, Tin-Hungh naaic jienv jiex bun ninh mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh. Mbuo sieqv dorn nyei gong naaic jienv jiex Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei nqox, liuz se daaih mbuo nyei fu'jueiv. Liuz mbuo nyei gong, yietc nyungc gong, mbuo nyei maengc gong naaic, mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv gorngv bun mbuo biux mengh taux naaiv Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh mouz deic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv nyei weic zuqc Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 1 zaang 8 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Cong-Mengh Sou 6 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv-louc. Maa nyei maengc naaic benx njaaux oc. Jangx mbuo buatc taux wuov dauh hungh maac wuov, ninh dorn, Le^mu^en oc, ninh njaaux taux ninh dorn, ninh gorngv heuc mbuo oc, mv dungx guangc mbuo maa njaaux nyei waac. Maaih deix gorngv nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Nyei maa nzuonx seix mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx guangc meih maa njaaux nyei waac. Zinh ndaangc meih maa njaaux nyei lengc jeiv dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo njaaux nyei waac oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Dongh ninh mbuo njaaux ei jienv Ging-Sou nyei waac wuov deix. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac njaaux fu'jueiv. Mv daan hnangv oc, zoux maa mienh hnangv, maaih eix leiz gorngv maa yaac oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou, liuz se daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Naaiv jienv gorngv mbuo taux mbuo maa nyei maengc naaic mengh nyei yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 10 yiemc mingh taux 21 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux yietc gau mbuo doqc naaiv, maa naaic mv daan hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc. Maa naaic zoux longx bun nqox da'nyeic oc. Maa naaic goux hmuangv doic oc. Ninh korv-lienh mienh jomc mienh oc. Maaih eix leiz gorngv ninh fu-sux mienh oc. Mbuo yaac buatc taux ninh mv daan gorngv fu-sux jiu-baang. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Sorng mbuo doqc Cong-Mengh Sou 31 zaang 10 yiemc mingh taux 21 yiemc gorngv taux kuv m'sieqv dorn fai gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv ziangh horngh fai zaangc horngh nyei m'sieqv dorn naaic hnangv nor. Jiez gorn naaic hnamv Tin-Hungh. Jienv nyei oc, se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, wuov deix naaic mbuo aqc duqv bun mbuo gengh hnamv duqv zuqc weic zuqc deix jienv jiex nyungc mbuo piatv mingh. Maa nyei maengc hnangv nor. Maa nyei maengc naaic maaih a'hneiv fai orn-lorqc weic buatc ninh mbuo nyei fu'jueiv muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 24 taux 25 gorngv, kuv mienh nyei die za'gengh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv cong-mengh nyei dorn oix weic ninh a'hneiv. Oix zuqc bun meih nyei diex maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv oc, se gorngv mbuo hnamv ninh ei jienv ninh nyei lingc zoux, mbuo hnamv ninh ei jienv ninh lingc zoux oc, dongh hnamv mbuo nyei mienh, yungz mbuo nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc nyei. Yie sienx gorngv mbuo zoux maa nyei mienh hnangv nor nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh wuov deix naaic nor, mbuo buatc mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Hnangv yie gorngv nor, maaih fu'jueiv muangx diex maac nyei waac gengh bun domh mienh a'hneiv maaih orn-lorqc. Kuv domh mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, gauh a'hneiv buatc ninh mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Zorqv ninh mbuo fu'jueiv leih go Tin-Hungh hnangv, mbuo maaih ziex dauh mbuo hnamv taux mouz laanh mienh mbuo maaih nyei yiem mbuo hmuangv doic naaic, mbuo yaac gengh cau fiem taux ninh mbuo. Mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc? Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih yienc ninh mbuo nyei hnyouv. Maa naaic maaih ziex nyungc gong, jienv nyei gong zoux. Jienv se maa nyei hnamv orqc. Maa haih zoux goux nyei mienh. Maa mbuo haih zoux dorh nyei mienh. Mbuo mangc, mbuo yungz, mbuo uix, mbuo hopv, mbuo njaaux, mbuo orn orqc, gorngv ziex nyungc maa nyei maengc naaic hnangv nor. Maiv haih biux mengh orqc, hnangv yie gorngv orqc, cuotv liuz orqc, mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh zoux da'yietv, aqc duqv bun mbuo biux mengh Tin-Hungh hnamv bun taux mbuo fu'jueiv. Hnangv yie gorngv nor, yie maaih dauh doic naaiv, yie gorngv taux naaiv benx zingh ginx bun taux mbuo muangx taux orqc. Ninh mbuo i hmuangv gengh hnamv Tin-Hungh haic. Yie buatc nor, yiem yie hiuv duqv ninh mbuo daaih, yie buatc nor ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo zingh ginx dongh yie hiuv nyei, ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo maaih i dauh fu'jueiv, maaih dauh gan longx Tin-Hungh, maaih dauh mv gan longx Tin-Hungh, maaih dauh zungv mv oix yietc nyungc taux Tin-Hungh nyei jauv, doix-dekc taux Tin-Hungh jauv. Hnangv nor ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux orqc. Nzunc nzunc yie buangh zuqc ninh aqv, yie mbuo daux gaux naaic, ninh mbuo daux gaux weic taux ninh dorn nyei. Maaih qangx ninh mbuo gorngv taux kuinx nyei orqc, mv baac ninh gorngv naaic, ninh mbuo zoux liuz nyungc ninh mbuo zoux, ninh mbuo ganh ginv. Ninh mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo nzunc nzunc ninh mbuo cau fiem taux mv guangc nzunc. Ninh mbuo haih zoux dongh naaic hnangv orqc. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih yienc mienh hnyouv, mbuo mv haih gorngv ken mienh daaih orqc. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux. Naaiv jienv nyei hnangv yie gorngv nor, hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei maa naaic, oix zuqc nyei nor oix ninh mbuo fu'jueiv hiuv Tin-Hungh camv faaux. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix mv baac orqc, nzunc baav naaic maaih deix mbuo guaix mbuo ganh. Yie oix orn mbuo zoux maa nyei mienh. Se gorngv haaix nyungc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac wuov deix, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz, mbuo zoux maa mienh, mbuo dorh mbuo fu'jueiv ei jienv liuz orqc, mbuo yaac mv duqv guaix mbuo ganh orqc. Weic zuqc janx nyei waac gorngv the result naaic, cuotv daaih nyei sic naaic, mbuo mv haih gorngv gunv duqv orqc. Weic zuqc ninh mbuo haih ginv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc, mbuo buatc douc waac mienh, Saa^mu^en orqc, mbuo buatc nyei saah, ninh maaih dorn, maaih deix mv muangx. Elii maaih dorn orqc, zoux domh sai mienh wuov dauh, ninh nyei fu'jueiv ginv muangx Tin-Hungh. So mouz laanh mienh haih ginv naaic, zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux maa nyei mienh lengc jeiv nyei orqc, mbuo zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, ei jienv Tin-Hungh waac nyei. Liuz mbuo maaih deix mbuo nyei fu'jueiv mv ginv muangx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Maaih qangx mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, mv baac mbuo mv haih guaix mbuo ganh. Gorngv daaih mbuo zoux haaix nyungc fai laaix naaiv laaix wuov, se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac nyei, yie oix gorngv daaih weic bun mbuo zoux domh mienh mienh haih duqv bungx nqoi deix. Mv zeiz maaih camv mienh ninh mbuo guaix ninh mbuo ganh zoux domh mienh nyei mienh, lengc jeiv zoux maa nyei mienh orqc hnangv nor. Buatc maa hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv orqc, se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux liuz, nduqc nyungc mbuo zoux naaic daux gaux weic bun Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, haih ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh gengh longx haic. Hnangv yie gorngv hnangv nor hnangv. Ganh hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic mbuo mv haih goiv mienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix baac, mbuo oix bun ninh mbuo mingh tin-dorngh, mbuo oix bun ninh ginv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo zuqc bun Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo ganh nyei maengc daaih ginv Tin-Hungh. Yie oix orn deix mbuo taux naaiv. Se gorngv maa orqc, se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei mouz deic, mbuo nyei gong, mbuo zoux sieqv dorn orqc, mbuo zoux auv, mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo gauh haih maaih jiu tong orqc caux mbuo hmuangv doic. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux maa nyei mienh orqc, se gorngv mbuo yaac mbuoqc ganh nyei nqox nyei mienh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox. Mbuo yaac zoux kuv nyungc zeiv bun taux mbuo fu'jueiv, camv nyei orqc, bun taux mbuo nyei sieqv, bun taux mbuo dorn, weic zuqc mbuo zoux nyungc zeiv orqc bun taux mbuo fu'jueiv, mbuo gorngv mbuoqc nyei jauv hnangv nor mbuoqc nyungc zeiv orqc. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, Ging-Sou heuc mbuo zoux auv mienh mbuoqc ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo zoux auv mienh mv baac mbuo mv mbuoqc nqox, mbuo njaaux mbuo fu'jueiv gorngv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih dauh heuc mbuo zuqc mbuoqc, mv baac mbuo ganh nyei nqox mbuo zungv mv mbuoqc naaic, mbuo njaaux ninh mbuo nor mbuo nyei waac zaqc doix-dekc doic mi'aqv. Hnangv nor se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh orqc, mbuo mbuoqc mbuo ganh nyei nqox naaic njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv mbuoqc Tin-Hungh nyei jauv. Zoux auv nyei mienh fih hnangv nyei orqc, mbuo zoux maa nyei mienh, se gorngv mbuo ganh mv goux jienv mbuo nyei sin wangc siangx nor orqc, mbuo yaac mv haih gorngv mbuox nyei lorh laic taux njaaux taux mbuo hmuangv doic gorngv wangc siangx. Hnangv nor mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo nyei maengc mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh wangc siangx. Yie mv zeiz gorngv mv butv baengc lorqc, mv baac goux jienv mbuo sin bun mbuo wangc siangx nyei, liuz bun mbuo haih goux mbuo hmuangv doic. Nor ganh butv baengc daaih nor aqc duqv nyei orqc. Goux ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh benx wangc siangx se yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei mbuo nyei sin mv wangc siangx, mbuo yaac zuqc goux jienv mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei. Weic zuqc se gorngv hnangv nyungc zeiv orqc, mbuo buangh kouv naanc, mv baac mbuo corc sienx wuonv nyei nor, mbuo nyei fu'jueiv mangc taux naaic, ninh mbuo yaac buatc taux mbuo nyei sienx fim yaac orn duqv ninh mbuo. Naaic mbuo mv zuqc gorngv taux, mv baac mbuo njaaux taux ninh mbuo mi'aqv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, zoux auv zoux maa nyei mienh, maa nyei maengc naaic oix zuqc lorz qangx yaac longc qangx zanc-zanc njaaux Ziouv nyei zien leiz bun taux ninh fu'jueiv, maaih deix nor bun taux ninh fu'jueiv-fun. Nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc naaic mbuo longc qangx njaaux deix weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaiv baamh gen naaiv orqc. Mv daan mbuo oix zuqc uix, haaix zanc mbuo haiz taux gorngv mbuo zoux maa mienh zinh ndaangc fu'jueiv faix mbuo uix ninh mbuo sin. Mbuo uix ninh mbuo sin, mbuo uix hnaangx oc. Mv baac ninh mbuo gox daaih, maaih deix ninh mbuo zungv mv caux mbuo yiem, ninh mbuo yiem ganh norm dorngx oc. Mbuo zoux maa mienh ih zanc mbuo mv haih uix lai-hnaangx ninh mbuo sin, mv baac mbuo zuqc uix ninh mbuo lingh wuonh. Uix lingh wuonh nyei hnaangx oc. Haaix zanc mbuo maaih qangx caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, oix ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh en. Maaih deix gorngv mbuo gorngv ninh mbuo yaac mv oix muangx lorqc. Gorngv ninh mbuo mv oix muangx mv baac mbuo gorngv weic zuqc mbuo ziangh dongh mbuo gorngv nyei hnangv nor. Mbuo gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo oc, orn taux ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc haaix nyungc oc, nzunc baav dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh mbuo jangx taux dongh mbuo gorngv nyei. Mbuo uix ninh mbuo lingh wuonh weic zuqc Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc, Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo uix ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Maa oix zuqc maaih, mv daan hnangv, oix zuqc maaih zorng-zengx liouh fu'jueiv, nzipc liouh bun fu'jueiv gorngv taux ninh mbuo nyei hnamv. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux zoux maa mienh hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei, maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei naaic biux mengh taux mbuo nyei hnamv. Nzunc baav mbuo zungv gorngv, maa nyei mienh naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv zoux m'sieqv dorn zoux auv zoux maa nyei jaax-zinh hnangv yie gorngv nor, buatc ganh hnangv Ziouv buatc nor. Mbuo buatc mbuo ganh jaax-zinh naaic hnangv Ziouv buatc. Mv zeiz gorngv nyei, mbuo baamh mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo fu'jueiv ziangh horngh zuqc fu'jueiv longx, maaih fu'jueiv camv nor gorngv, ov, naaic ninh mbuo jaax-zinh dongh naaic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux maa mienh, mbuo nyei jaax-zinh se mbuo zuqc buatc dongh hnangv Ziouv buatc nor. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Ziouv. Mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mv baac yiem mbuo maaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic dongh naaic. Buatc ganh hnangv Ziouv buatc nor, mv zuqc beiv taux ganh laanh mienh. Daaux nzuonx oc, mbuo maaih fiem-fingx gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Hnangv 1 Bide Sou 3 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, mbuo zorng hnyouv longx oc, zorng hnyouv nzueic, taaih Tin-Hungh gan longx, mbuo maaih jaax-zinh se dongh naaic aqv. Naaic jienv nyei mbuo zoux maa nyei mienh oc, mv daan gorngv taux maa nyei maengc, haaix nor maa nyei gong ni? Maa nyei maengc caux gong naaic ninh mbuo borqv jienv nyei oc. Mbuo zoux maa mienh gorngv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei gong yaac fih hnangv nyei. Oix hiuv duqv maa nyei gong naaic, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix maa daaih. Yiem Tin Deic Douh 20 zaang 20 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei gong naaic tengx mbuo nqox nor. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, ninh gorngv taux jangx mbuo doqc taux naaic, maa nyei gong se ceix jaa-dingh. Naaiv mbuo hiuv duqv oc, mbuo zoux gong nyei mienh naaic, se gorngv mbuo nyei maa, mbuo gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong oc, mbuo ceix jaa-dingh nyei mienh. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc, Cong-Mengh Sou 14 zaang 1 ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Ceix jaa-dingh naaic goux hmuangv doic, goux jaa-dingh, goux jaa-dorngx, goux naaiv hnangv nor. Mbuo buatc taux yiem Tidatc Sou 2 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei oc, goux mbuo nyei hmuangv doic. Maa nyei gong naaic njaaux fu'jueiv oc. Yiem Cong-Mengh Sou mbuo buatc mengh nyei, mv dauh hungh oc, hungh maac. Ninh gorngv, yie nyei dorn zoux hungh, mv baac ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie duqv dauh dorn daaih. Yie zuqc njaaux haaix nyungc meih? Yie zuqc njaaux mv deix waac meih. Ninh njaaux ninh nyei dorn oc, oix zuqc zoux horpc nyei jauv, oix zuqc simv nqoi nyei jauv. Zoux ninh dorn ninh gorngv, meih zuqc zoux longx nyei sic, meih zuqc simv nqoi mv deix waaic nyei sic. Ninh hnangv nor njaaux, ninh gorngv, meih zoux hungh zoux dorn nyei mienh, ninh gorngv meih zuqc zoux cing-nzengc simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn. Ninh njaaux ninh dorn gorngv mv dungx longc waaic nyei mienh. Naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, meih simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn. Ninh hnangv nor gorngv taux oc, zoux hungh maac naaiv mbuo zoux maa mienh mbuo yaac daaih hnangv nor njaaux fih hnangv oc, mbuo simv nqoi dongh nyungc mienh. Mv daan hnangv simv nqoi dongh nyungc hnangv, zoux hungh zoux dorn nyei mienh zuqc simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn, oix zuqc zoux cing-nzengc simv nqoi diuv. Mbuo mangc taux ninh simv nyei jauv, simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn, simv nqoi diuv, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv zoux baengh fim cau fiem taux mienh. Zoux maa nyei mienh mbuo buatc mbuo fu'jueiv hopv diuv, doqc mbuo ganh, hoic ninh mbuo ganh. Nor mbuo buatc taux mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo gorngv, o, mbuo simv nqoi. Hnangv dauh hungh maac ninh gorngv, oix zuqc simv nqoi waaic nyei m'sieqv dorn, oix zuqc simv nqoi diuv. Yie hnamv taux gorngv meih zoux hungh maac, haaix nyungc meih haih njaaux, meih njaaux nzengc aqv. Ninh njaaux naaiv ninh gorngv simv nqoi waaic m'sieqv dorn, simv nqoi diuv. Zoux haaix nyungc gorngv taux diuh nyungc oc. Liuz gorngv buatc mienh jomc mienh oix zuqc korv-lienh ninh mbuo, oix zuqc paaiv sic baengh fim nyei. Yietc zungv njaaux taux naaic hnyouv nyei jauv oc. Mbuo mangc taux zoux maa nyei mienh mbuo buatc taux mbuo fu'jueiv hnangv nor, ninh gorngv zoux haaix nyungc hungh maac njaaux ninh nyei dorn heuc ninh mv dungx hopv diuv. Weic zuqc yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun diuv gunv. Gunv jienv mbuo mv baac bun Singx Lingh gunv mbuo. Weic diuv gunv nyei mienh nor, mbuo zoux ziex nyungc dorngc ziex nyungc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Yie haaix zanc niouv jiex diuh jauv taux mv maengx nor, niouv nzunc nzunc taux naaic jangx zuqc dauh mienh daic naaic. M'ndorm naaic yie jiex taux naaic buatc cie zong liuz naaic, zong ndiangx nauv nzengc naaic gorngv, m'dauh lov diuv nquin daaih gan jienv diuh jauv jiex, jauv ngau daaih oc, ninh hiuv duqv ngau. Taux jienv cingx daaih ciangv diuh jauv naaic yietv ngau mv dien wuov, ninh ngau zanc niouv zaqc mingh zong wuov deix ndiangx-okv oc, zaqc daic wuov mingh. Hopv diuv nquin. Ninh njaaux taux ninh gorngv, zoux haaix nyungc ninh njaaux taux oc, hungh maac. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv biaa nyungc nor, mbuo hnangv nor njaaux haaix nyungc oc. Nyei fu'jueiv naaic hnyangx-hnyangx hnangv nor, yie mv zeiz njaaux biaa nyungc oc. Ninh mbuo yietv taux ninh mbuo cuotv seix hnoi nor oc, hnangv meih duqv 16 hnyangx nor, zuqc njaaux 16 nyungc nor. Liuz nor yie zuqc hnamv lauh nyei. 16 nyungc se gorngv yie nzuonx seix yie oix meih hiuv haaix nyungc. Hnangv nor, hnangv nyei dorn nor ninh duqv 20 hnyangx lengh aqv, ninh duqv 21 hnyangx nor, 21 hnyangx nor, yie oix meih hiuv duqv haaix nyungc nor, yie fiev deix, fiev deix, fiev deix lapv jienv aqv. Da'yietv nyungc yie oix meih hiuv duqv gorngv meih zuqc gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc hnangv nor, gorngv jienv deix oc, liuz ninh duqv 1 hnyangx yie jaa nyungc, 1 hnyangx jaa nyungc hnangv nor. Liuz nyei sieqv yie mbuo hnangv nor jaa jienv mingh, jaa jienv mingh hnangv nor. Oix meih hiuv duqv haaix nyungc ndaangc yie nzuonx seix. Meih duqv 20 hnyangx nor, mv deix 20 nyungc yie oix meih hiuv duqv. Hungh maac ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh dorn, yie oix meih simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn, oix meih simv nqoi diuv nyei jauv. Maa njaaux Ging-Sou ninh fu'jueiv hnangv nor, longc waac longc zoux nyei sic njaaux. Ninh gorngv, yie nyei dorn aah, oix zuqc muangx meih nyei die njaaux kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv. Cong-mengh waac buangv nzengc orqc. Cong-mengh waac naaiv bun mbuo mangc taux i nyungc, guai caux hngongx. Muangx Tin-Hungh waac, mv muangx Tin-Hungh waac, i nyungc naaic hnangv nor. Maaih cong-mengh, mv maaih cong-mengh, i nyungc naaic daaih beiv yiem Cong-Mengh Sou naaic hnangv nor nyei. Liuz yiem naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, yie nyei dorn aah, oix zuqc muangx meih die kuinx nyei waac, muangx meih die gorngv nyei waac, mv baac meih mv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv. Mbuo buatc taux orqc, weic zuqc naaiv deix i nyungc benx nzueic haic nyei ningv ndongx jienv meih nyei m'nqorngv, yaac hnangv diuh jiem-limc dangh jienv meih nyei jaang nor. Cong-Mengh Waac 1 zaang 8 yiemc 9 yiemc. Jiez gorn Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuo, mbuo ninh gorngv, o, meih die kuinx nyei waac, meih maa njaaux nyei waac naaic hnangv jiem-limc dangh jienv nor. Jiem-limc naaiv zoqc nyei mienh dangh jienv ninh mbuo dapv jienv gu'nyuoz orqc. Jiem-limc camv ninh mbuo dangh jienv naaic, ninh mbuo an jienv ga'nyiec bun mienh buatc taux. Ninh gorngv eix leiz naaic ndongc naaiv jaaix orqc bun mbuo, o, yie maaih diuh jiem-limc dangh jienv. Meih maa mbuo njaaux daaih yie zanc-zanc jangx jienv, mv maaih haaix dauh orqc dangh jienv limc la'kuqv gorngv ninh mbuo dangh limc orqc. Mbuo haiz taux mienh ninh mbuo dangh jienv limc, janx-zaqc nimc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv nor, weic zuqc ninh mv jangx taux ninh mbuo dangh jienv limc orqc. Mv baac meih dangh jienv mienh meih mv haih la'kuqv taux meih nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, meih mv haih la'kuqv orqc dongh meih die kuinx nyei waac caux meih maa njaaux nyei waac, dorh daaih benx jaaix jienv nyei hnangv jiem-limc nor dangh jienv. Zoux maa nyei mienh orqc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo buatc taux goux longx ganh nyei hmuangv doic se benx yietc nyungc jienv nyei gong Tin-Hungh paaiv mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei gong, lengc jeiv nyei maa nyei gong orqc, goux ganh nyei jaa-dingh. Weic naaiv mbuo buatc lorqc maaih camv nyei mbuo nyei fingx orqc, ninh mbuo auv yietv nzuonx seix nor mbuo buatc ninh mbuo haaix jang maaih ziex nyungc ndanc dongz yiem ninh mbuo hmuangv doic. Maaih ziex nyungc ndanc dongz, buatc ninh mbuo biauv buatc maaih ziex nyungc ndanc dongz orqc. Buatc haih maaih ziex nyungc dongz taux ninh mbuo nyei maengc, ziex dongz taux ninh mbuo biauv. Yie maaih dauh doic orqc, tengx yie zoux norm dieh wuov dauh doic. Dongh wuov dauh doic naaiv, ninh auv zanc ninh daaih jiex orqc, ninh auv daaih taux, yie gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo i hmuangv gorngv ninh mbuo daaih goux ninh mbuo nyei diex maac nor, goux ninh auv nyei maa, die maa nor, ninh mbuo yiem ganh norm dorngx biaux daaih naaiv taux naaiv daaih orqc, goux ninh domh mienh nor. Liuz taux naaiv daaih ninh auv za'naaic benx cancer. Ninh auv daic liuz orqc, ninh ganh yiem jienv naaiv goux ninh nyei diex, ninh auv nyei die maa mbuo, goux ganh ninh mbuo nzuonx seix mingh. Liuz ninh orqc, jiex hnoi benx COVID daaih orqc, ninh daic mi'aqv. Mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic, goux taux jienv nyei jauv naaic hnangv nor. Ninh mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei gorngv taux goux hmuangv doic. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo naaic hnangv nor, zinh ndaangc naaic dauh lov naaic ninh waac zoqc nyei mienh. Ninh waac zoqc mienh orqc, mingh taux ndaauv baac ninh auv naaic gorngv waac camv gorx nyei mienh liuz, zuoqc gorx mienh ziex dauh mienh, ninh auv haaix dauh zuoqc nzengc, hiuv duqv nzengc. Ninh naaic ninh waac zoqc nyei mienh. Liuz ninh auv nzuonx seix mingh orqc, ninh gengh haaix dauh mv haih caux gorngv waac, waac zoqc gorx, mingh taux ndaauv haaix gorngv waac, mingh taux ndaauv souv jienv ndau, mienh yietc guanh mienh buangv nzengc jiu-baang orqc, ninh haiz ndoqc. Weic zuqc ninh mv haih caux. Yie mbuo gorngv hnangv nor mbuox ninh, meih caux yie mbuo geh cie-ping. Geh jienv cie-ping aengx geh siepv daaih gorngv waac, mv haih gorngv waac, mv duqv gorngv waac, geh nzuonx yaac mv duqv gorngv waac, nzuonx daaih. Ninh gorngv ninh haih ndoqc haic, mv maaih mienh. Daaih jiu-baang mienh buangv nzengc haiz mv maaih mienh, weic zuqc ninh mv hnangv ninh auv nor zuoqc mienh. Liuz buatc mv maaih ninh auv daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv, o, dauh mienh naaiv daaih ninh mv lauh haih daic nyei, weic zuqc buatc ninh ndoqc gorx nyei. Liuz buatc ninh ndoqc daaih ninh haiz mv oix ziangh benx. Mv maaih auv orqc, dongh goux jaa-dingh, Goux hmuangv doic mbuo buatc hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo yaac buatc jiex hnangv nor nyei. Maa nyei gong naaic mv hnoi zoux duqv ziangx. Maa zoux, mv daan gorngv ninh mbuo goux dorh uix horpc ziex nyungc hnangv oc. Mv baac yietc nyungc naaiv oc, mbuo buatc taux yiem yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh nyei gong haaix nyungc. Yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc, Baulo ninh mbuox taux zoux maa nyei mienh zoux nyei mv deix siec nyungc gong, mbuo nyei gong naaic siec nyungc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, haih zoux hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mbuo doqc yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux siec nyungc mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux maa, zoux auv nyei mienh nyei gong oc. Da'yietv nyungc ninh gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic hnamv Tin-Hungh oc. Mv baac da'nyeic nyungc naaic mbuo hnamv mbuo nyei nqox. Mbuo zuqc hnamv nqox. Ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv hnangv naaic ninh mbuo zuqc njaaux deix auv-janx, ninh gorngv auv-janx lunx deix ninh mbuo dorng jaa nor, njaaux ninh mbuo hnamv ninh mbuo nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox da'yietv, hnamv mbuo fu'jueiv da'nyeic oc. Mbuo zuqc hnangv nor mbaih naaic. Liuz mv daan hnangv oc, da'faam oc, haih gunv duqv ganh. Da'feix oc, maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Da'hmz oc, zaangv longx jaa-dingh. Da'luoqc oc, zoux longx bun mienh. Da'cietv oc, mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv mbuo nyei gong oc, hnangv nor mbuo mangc gaax, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Naaic hnangv nor nyei, hnangv nyungc zeiv oc, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, aqc duqv bun mbuo hnamv mbuo nyei nqox nyei mienh. Mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nqox, aqc duqv bun mbuo hnamv mbuo fu'jueiv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv ziangh hoc mbuo daaih maaih nqox. Aav dangh fu'jueiv cuotv nzengc mbuo daaih maaih nqox. Da'faam mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh nor, mv haih zoux cing-nzengc. Zuqc haih gunv duqv ganh se haih zoux cing-nzengc. Mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo mv haih zaangv duqv longx mbuo jaa-dingh nor, zaih daaih nziouv zanc jaa-dingh haih mbaang nyei, haih mbaaix nyei. So mbuo zoux sieqv dorn naaic jienv nyei hnangv yie gorngv nor, yie mv dauh doic ninh auv daic liuz buatc ninh gengh maiv dorngx yiem gorx, zueiz jienv dauh lauh caux yie mbuo nor, buatc ninh maiv dorngx yiem. Hnangv Janx gorngv nor, hnangv cie naaic, hnangv cie ping naaic maaih i norm yienh mv baac ninh benx da'faam norm yienh, ninh yiem hlaax haic ninh mv benx yiem orqc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc zoux longx bun mienh. Mbuo zoux longx bun mienh yiem mbuo maengc. Mv daan hnangv, da'cietv nyungc mbuoqc ganh nyei nqox. Corc mbuo zoux sieqv dorn mienh orqc, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv mbuoqc mbuo nyei nqox nor, aqc duqv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv daaih mbuoqc mbuo die. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo buatc nyei, haaix dauh mienh dongh ninh mbuo mv mbuoqc ninh mbuo nqox nyei mienh, haih njaaux duqv ninh mbuo fu'jueiv daaih hnamv ninh mbuo die fai tongx nimc ninh mbuo die fai mv maaih orqc. Camv nyei mv mbuoqc nqox mienh nor, njaaux ninh mbuo fu'jueiv daaih corc doix-dekc die maaih nyei. Naaiv jienv nyei mbuox mbuo hnangv nor, mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv nqox gorngv daaih mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo zuqc mbuoqc nyei, weic zuqc mbuo ginv longc ninh naaic. Ginv longc naaic maaih eix leiz gorngv ginv mbuoqc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv mbuox nyei sieqv mbuo, haaix dauh meih longc baac meih zuqc mbuoqc dauh mienh. Meih maaih haaix nyungc sic baac yie gorngv meih mbuoqc ninh nyei fai? Yie naaic taux naaic hnangv nor. Se gorngv meih mbuoqc Tin-Hungh meih zuqc mbuoqc. Meih zuqc ginv hnangv nor, weic mbuo buatc taux naaic jienv nyei Ging-Sou gorngv taux naaic mengh nyei oc. Mv mbuoqc nqox nyei mienh ndongc haaix maaih sic. Mbuo buatc dauh doix mienh ninh mbuo maaih sic weic zuqc ninh mv mbuoqc nqox oc. Ninh hnangv nor zoux, Tin-Hungh gorngv, mv daan gorngv ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo bingx jienv. Ninh mbuo yietc dauh Aa^ndam guaix ninh auv, ninh auv guaix mienv, mv mbuoqc nqox. Mv zeiz nor ninh gorngv zeiz lorqc, ninh nyei nqox gorngv zuqc nyei. Ninh hnangv nor gorngv, mv baac ninh mv zeiz, ninh gorngv mienv nduov yie. So jienv nyei Tin-Hungh naaic ninh maaih yietv maaih nyeic nyei. Zoux mbuo mangc taux maa nyei maengc, maa nyei gong, yie gorngv taux gorngv maa nyei en-zingh. Mbuo buatc cing nyei maa nyei maengc, maa nyei gong liuz, mbuo mangc taux maa nyei en-zingh oc. Jangx jienv oc, mbuo hoqc taux, hnangv gorngv oc, maaih maa maaih mongc kaux. Mbuo gorngv taux oc, mv dungx zuov taux mbuo nyei, mbuo mv maaih maa liuz, cingx gorngv mbuo nyei maa jienv. Cingx gorngv mbuo maa naaic jaaix, cingx gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maa nyei en-zingh. Maaih deix mbuo gorngv nyei maa nzuonx seix mi'aqv, naaiv zaih bun yie mbuo hoqc mi'aqv oc. Mv zaih lorqc. Tongx nimc fai taaih ginx naaic yietc nyungc dongh fu'jueiv haih zoux weic winh domh mienh nyei en-zingh. Se gorngv mbuo domh mienh nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo naaic mouz laanh mienh gorngv taux haaix dauh nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo gorngv taux nyei. Naaiv nor ninh mbuo gorngv taux dongh haaix dauh nyei fu'jueiv nor, taux mbuo nyei maengc. Mbuo haih ziangh weic winh en-zingh weic zuqc mbuo ziangh mbuo nyei maengc daaih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, ov, naaic meih maa mbuo hnangv nor njaaux mbuo. Tin-Hungh heuc fu'jueiv tongx nimc ninh diex maac, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc. Se gorngv domh mienh zoux sic puix duqv tongx nimc naaic, gauh hungh hec bun fu'jueiv tongx nimc. Mv gunv gorngv domh mienh se hnangv haaix nor, fu'jueiv naaic, Ging-Sou njaaux taux gorngv fu'jueiv zoux fu'jueiv mienh oix zuqc tongx nimc ninh diex maac. Naaiv maaih leiz gorngv, se gorngv domh mienh gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou nyei, mv doix-dekc Ging-Sou naaic, fu'jueiv nyei mienh oc, zoux fu'jueiv mienh oix zuqc bun domh mienh gorngv nyei waac maaih hieh soux. Oix zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Zinh ndaangc mbuo gox m'baan oc, zinh ndaangc mbuo domh mienh gorngv mbuo nor mbuo muangx gorqv zeiz saah. Mbuo mv hiuv duqv nyungc oc, liemh mv baac haiz mienh hnangv nor gorngv yietc doic ziex doic naaic, ninh mbuo yungz mbuo daaih. Yungz mbuo daaih oc, dorh mbuo hlo daaih, gaux duqv mbuo tongx nimc aqv. Loz baan mienh nor, ninh mbuo daaih tongx nimc ninh diex maac nyei. Mv baac lunx baan mienh camv nyei ninh mbuo mv zieqv duqv. Lengc jeiv oc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh horpc zuqc zieqv duqv. Ging-Sou njaaux taux mbuo mengh nyei gorngv oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei domh mienh en zingh. Hnangv nor mbuo gorngv se gorngv mbuo maaih domh mienh nyei, mbuo oix zoux fai oix ziangh bun cing gorngv mbuo zieqv duqv maa nyei en zingh naaic, mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, mbuo dorh mbuo maa daaih mingh zoux ziex nyungc nyei. Mv baac Ging-Sou naaic ninh njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo maaih maa nyei mienh, fai mv gunv gorngv mbuo hnangv nor baac mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo oix hnangv nor zoux haih bun cing gorngv mbuo zieqv duqv maa nyei en zingh. Da'yietv jiex nyungc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv, hnamv mbuo nyei maa oc, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc naaic gorngv hnamv hnangv haaix nor hnamv oc. Mbuo muangx gaax hnangv nor hnamv, yie gorngv mbuox mbuo muangx naaiv duqv mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc taux da'7 yiemc hnangv nor hnamv oc. Se gorngv mbuo hnamv nor, mbuo hnamv mbuo nyei maa oc, fai gorngv mbuo hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv nor, fai gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv, mbuo mienh waac gorngv se gorngv hnamv mienh nor, mv baac Ging-Sou waac gorngv se gorngv hnamv. Se gorngv hnamv ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Mbuo hnamv nor mbuo zoux longx, zoux hnyouv ndaauv. Se gorngv hnamv nor ziouc mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv mv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv ziouc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx taux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv nor ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Mbuo maaih nyungc hnamv bun taux mbuo nyei maa nyei fai? Bun taux mienh nyei fai? Bun taux mbuo nqox nyei fai? Bun taux mbuo nyei fu'jueiv nyei fai? Bun taux sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Dongh nyungc hnamv oc. Mbuo hnangv haaix nor zoux fai haaix nor ziangh bun cing gorngv mbuo zieqv duqv maa nyei en zingh oc, hnamv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, korv-lienh mbuo nyei maa. Mbuo jangx jienv lorqc, mbuo naaic, mbuo nyei maa naaic mv dunh yunh. Maaih deix yie gorngv mbuo tongx nimc diex maac naaic, meih gorngv meih mv hiuv duqv nyei maa nyei die, hiuv duqv nor meih mv hnangv nor gorngv mbuox yie oc. Mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei maa oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh mienh dunh yunh. Mbuo nyei maa yaac mv dunh yunh. Mv gunv gorngv mbuo baaux nzung mienh fiev daaih gorngv mbuo nyei maa dunh yunh nor, mv baac mv dunh yunh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux maa mienh mbuo maaih dorngc nyei. Yaac hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo gauh fatv mv dunh yunh oc. Hnangv nor mbuo korv-lienh deix ninh mbuo oc, zoux hnyouv ndaauv deix. Maaih mienh oc, ninh mbuo maa zoux mv horpc ninh mbuo ziex laaic lauh oc. Ih zanc ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo corc jangx taux ninh mbuo zoux mv horpc nyei, mv baac ziex cin nyungc dongh ninh mbuo maa zoux horpc nyei ninh mbuo mv jangx taux naaic. Maaih yietc nyungc zoux mv horpc ninh mbuo jangx taux, maaih 1000 nyungc zoux duqv horpc nyei ninh mbuo mv jangx taux, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh. Zieqv duqv en zingh mienh oc, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo domh mienh, hnamv ninh mbuo domh mienh, korv-lienh ninh mbuo nyei maa. Mv daan hnangv, zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo nyei maa, hnangv ninh mbuo zanc-zanc ninh nyei maa mbuo zoux hnyouv, mbuo zoux maa mienh mbuo hnyouv ndaauv gauh bun fu'jueiv oc. Mbuo hnyouv ndaauv gauh bun fu'jueiv, mv baac mbuo fu'jueiv naaic mv hnangv nor. Mbuo fu'jueiv zoux ziex baeqv nyungc dorngc mbuo, mv tov mbuo, mbuo zungv guangc nzengc. Mv baac mbuo zoux nyungc baav dorngc ninh mbuo nor oc, ninh mbuo ziex laaic lauh mv caux mbuo gorngv waac. Mbuo maaih nyungc fu'jueiv oc, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv domh mienh nyei en zingh. Ninh mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei bun ninh mbuo nyei maa, hnangv mbuo zoux maa zanc-zanc zoux bun ninh mbuo nor. Ninh mbuo zuqc jangx longx nyei sic, dongh mbuo duqv zoux jiex nyei, oix zuqc guangc dongh mbuo zoux dorngc nyei sic. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc nor, mbuo yaac zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, yie zoux dorngc naaiv, meih gorngv duqv nyei lorqc, mbuo zoux maa mienh naaic. Maaih camv mienh ninh mbuo mv oix gorngv, o, zoux maa mienh mv haih tov nor, mv zeiz. Mbuo zoux maa mienh, se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux mv kang naaiv gengh dorngc nyei nor, mbuo yaac zuqc gorngv mbuox ninh, yie dorngc. Dorngc nor gorngv liuz mv zeiz gorngv ninh mbuo duqv daamv oc, duqv saaix oc, mv baac bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, jangx taux mbuo zoux dorngc nyei sic. Se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo domh mienh, mbuo yaac zuqc tov fih hnangv nyei. Tov gorngv, yie zoux dorngc meih, laengz zingh meih hnyouv ndaauv bun taux yie. Mv daan gorngv mbuo jangx taux longx nyei sic, mv baac mbuo haih bun mbuo maa hiuv duqv ninh mbuo jienv, hiuv duqv ninh mbuo jaaix, hiuv duqv ninh mbuo maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo maaih maa nyei mienh, mbuo gorngv jiex naaic mbuox mbuo nyei, laengz zingh meih zoux nyei gong, laengz zingh meih, meih jienv meih jaaix bun taux yie. Maaih camv nyei zoux fu'jueiv naaic ninh mbuo mv gorngv cuotv naaic jiex. Caux mbuo maa jiu tong gorngv deix jauv mbuox ninh mbuo naaic, hnangv yie gorngv lorqc, yie naaic yie gorngv jiex nyei lorqc. Yie mv oix gorngv nyei maa nzuonx seix mingh daaih gorngv aac. Nzuonx seix mingh naaic meih gorngv gorngv zoux mv cuotv hnyouv mienh mv haiz oc, ga'hlen nyei mienh haiz zoux mv cuotv hnyouv. Meih gorngv mbuox meih maa naaic, meih maa ziangh seix ziouc meih gorngv mbuox liuz aqv. Gorngv mbuox liuz meih zoux ei jienv liuz hnangv nor liuz nor, ninh nzuonx seix meih hiuv duqv meih gorngv nzengc meih nyei waac mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, naaic gaax mbuo ganh, yie nyei diex maac dongh maaih die maaih maa deix buatc cing oc, mbuo zoux caux mbuo ziangh nyei bun mbuo tongx nimc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor oc. Se gorngv mv tongx nimc, mv taaih oc, nor mbuo zuqc yienc daaih tongx nimc caux taaih dongh yungz mbuo daaih dauh mienh. Lengc jeiv zoux maa mienh. Maa hnangv haaix nor, yie naaic gaax mbuo, mbuo zoux maa mienh mbuo oix haaix nor mienh jangx taux mbuo nyei maengc? Mbuo oix haaix nor mienh jangx taux mbuo nyei maengc? Mbuo oix haaix nor gorngv taux? Mbuo oix mbuo nzuonx seix mingh mbuo fu'jueiv gorngv fai mbuo ziangh seix mbuo fu'jueiv gorngv? Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo nyanc haaix nyungc dongh ziangh seix nyanc. Haaix gorngv mbuo oix mborqv ngongh daaih nyanc, oix daix dungz daaih nyanc, mbuo ziangh seix zoux daaih bun mbuo nyanc. Mv zeiz nzuonx seix daaih zoux daaih bun mienh nyanc. Mbuo nzuonx seix zoux naaic benx nyungc mengh dauh jauv oc. Mbuo mv zoux nzauh jienv mienh gorngv meih nor, mv baac ziangh seix meih zungv mv zoux naaic, nzuonx seix meih zoux cuotv haaix nyungc oc. Jienv nyei mbuo zoux mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo nyei maa hiuv duqv naaic hnangv nor, longx fai orqv oc, mbuo buatc taux. Mv gunv gorngv mbuo nyei maa hnangv haaix nor, mbuo jangx taux ninh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo zoux maa mienh aah, maaih deix mienh mbuo jangx taux ninh mbuo maa naaic, maaih ziex setv ziex nzangh nyei maa. Maaih deix naaic hnyouv jangv hnyouv hepc nyei maa fai ni? Maaih deix naaic ninh mbuo hnyouv longx hnyouv orqv nyei maa fai ni? Maaih deix naaic hnamv mienh mv hnamv mienh fai ni? Maaih deix naaic hnamv ganh nza'hmien buonc mv hnamv nza'hmien. Mv gunv mbuo nyei maa hnangv haaix nor baac oc, yietc nyungc jienv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv meih maa mbuo mv sienx Yesu oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih tongx nimc ninh mbuo, dongh ninh mbuo yungz mbuo daaih, dongh ninh mbuo zoux zuqc nyei sic. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, meih mbuo hnamv taux meih mbuo nyei maa nor, mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo hnamv taux meih maa nor, mbuo jangx taux haaix nyungc yiem mbuo maengc naaic? Mbuo jangx taux haaix hnyouv mun nyei fai? Jangx taux hnyouv a'hneiv nyei fai? Jangx taux dongh wuov zanc ninh mbuo nyiex mbuo fai, dorh mbuo fai? Jangx taux haaix nyungc yiem mbuo maengc? Fai jangx taux ziex nyungc mun ninh mbuo zoux? Se gorngv mbuo corc jangx taux dongh ninh mbuo zoux mbuo mun nyei orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc guangc, liuz zuqc mingh wuov douc. Se gorngv mbuo jangx taux ninh mbuo zoux daaih longx nyei orqc, mbuo zuqc jangx jienv ninh mbuo zoux nyei mingh wuov douc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh daaih hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo laanh laanh mienh maaih maa nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei maa ih hnoi yiem naaiv orqc, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih maa nyei. Maaih deix mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv, maaih deix mbuo nyei maa mbuo corc ziangh jienv nyei. Mbuo corc maaih maa ziangh jienv wuov deix orqc, mbuo gengh maaih mongc kaux, maaih lamh kaux nyei. Haaix dauh mienh maaih haaix nyungc baac, mbuo maaih maa naaic, mbuo haih nyei hnangv maaih ziex nyungc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv mbuox mbuo, meih nyei maa ganh gorngv mbuox mbuo hnangv. Maaih deix gorngv daaih mbuo ganh zungv oix orqc, mv baac meih maa gorngv mbuox nyei. Maaih maa gengh maaih lamh kaux dorngx nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei maa mv zeiz zanc-zanc caux mbuo yiem, yie hiuv duqv naaic nyei orqc. Se daaih gorngv ih hnoi maa nyei hnoi, nyei die mv haih daaih nor, yie ndongc haaix ziouc dorh nyei maa daaih orqc, daaih buoqc zaangc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maa mv zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo mv zanc-zanc haih maaih mongc kaux yiem mbuo nyei maa. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zanc-zanc haih ndaauh kaux yiem Yesu Giduc. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei diex maac mv haih caux mbuo yietc liuz yiem, mv baac Tin-Hungh haih zanc-zanc caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo maa nzuonx seix mi'aqv, meih die mbuo nzuonx seix mi'aqv, mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex zanc-zanc goux jienv mbuo. Hnangv nor mienh gorngv taux maa nyei hnoi orqc, mbuo corc zoux maa nyei mienh, mbuo maaih qiex maaih qangx, mbuo haih yienc mingh wuov douc. Mv gunv meih maa mbuo hnangv haaix nor zinh ndaangc ninh mbuo mv duqv hoqc jiex Tin-Hungh waac, mv haih ziangh maa nyei maengc, maa nyei gong, mbuo duqv hoqc liuz mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh njaaux taux maa nyei maengc, maa nyei gong, liuz bun mbuo nyei fu'jueiv haih zieqv duqv maa nyei en-zingh. Se gorngv mbuo nyei maa nzuonx seix mienh nor orqc, longc ziangh hoc jangx taux ninh mbuo njaaux mbuo nyei, longc deix ziangh hoc hnamv taux ninh mbuo bun mbuo nyei nzipc liouh. Hnangv nor orqc, maa nyei maengc naaic za'gengh mv zeiz hungh hec nyei. Hiuv duqv gorngv ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi naaic, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh yie maaih maa, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih maa wuov deix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa weic zuqc haaix nyungc orqc? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zoux maa. Maaih deix mbuo mv duqv zoux hungh maac, mv baac mbuo duqv zoux maa, jienv jiex nyei gong, bun mv buonc mienh, bun mv biauv mienh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo zoux maa bun mv deix fu'jueiv naaic gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Mv dungx mangc taux mienh nyei fu'jueiv, mangc taux mbuo ganh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh bun mbuo zoux maa bun taux mv deix fu'jueiv. Ih zanc mbuo corc maaih qiex maaih qangx nyei, mbuo hnangv nor mbuox mv deix fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mv deix fu'jueiv haih caux jienv mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo nyei nduqc nyungc mauv nduqc nyungc mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaic jienv nyei orqc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei. Cong-mengh waac naaic buangv nzengc orqc, njaaux taux mbuo zoux sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh, yaac orn mbuo nyei hnyouv camv gorx. Orn mbuo zoux hnyouv zoux maa nyei mienh. Yie sienx gorngv m'sieqv dorn duqv longx jiex. Yie mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong yiem naaiv mienh baac oc, yie sienx gorngv mbuo duqv longx jiex nyei mengh hoc, duqv longx jiex yiem mbuo nyei hnyouv. Naaic mbuo duqv benx sieqv dorn, duqv benx auv, duqv benx maa. Naaic jaaix gorx bun mbuo oc. Mingh haaix ndau baac gorngv yie zoux maa nyei mienh, yie zoux auv nyei mienh, naaic jaaix gorx mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc jiex nzengc. Mv baac oc, m'deix naaic mv jiex haih caux mbuo yiem tin-dorngh. Naaic hnangv nor nyei, meih mbuo buangv hnyouv duqv zoux maa nyei fai? Maaih deix mienh korv-fiqv gorngv, Aav, fai duqv yie zoux wuov deix mienh nyei maa? Mv zeiz lorqc. Tin-Hungh mv zeiz bun meih zoux deix mienh fu'jueiv nyei maa. Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo ganh fu'jueiv. Mbuo zuqc a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv mbuo mienh njaaux fu'jueiv, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv beiv mienh mv zeiz oc. Mbuo a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux maa nyei mienh hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo hnangv haaix nor baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo oc, mbuo benx zuiz-mienh, ninh zungv siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo zoux maa nyei mienh, Tin-Hungh bun mbuo zoux maa, aengx Tin-Hungh nyei hnamv daaih bun mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor oc. Mv maaih haaix dauh haih hnamv hnangv, weic zuqc mv maaih yietc nyungc. Yie zoux m'jangc dorn oc, yie caux nyei fu'jueiv naaic yie mbuo mv ziangh doic jiex. Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo caux jienv mbuo fu'jueiv ziangh jiex nyei. Ninh mv maaih haaix dauh hiuv duqv taux, hnamv duqv taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv mbuo zoux maa nyei mienh. Maaih nyungc hnamv oc. Weic zuqc mv daan gorngv ninh mbuo maaih jienv gu'nguaaz ziouc naaic mbuo uix ninh mbuo, maaih jienv sin ziouc naaic mbuo uix ninh mbuo, mbuo mv nyanc ninh mbuo daic. Yungz cuotv daaih mbuo uix ninh mbuo, mbuo mv uix ninh mbuo daic. Hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ih zanc maaih deix mienh mv oix longc nyorx uix ninh mbuo gu'nguaaz, longc ngongh nyorx uix oc. Meiv Guoqv deic-bung mv maaih ngongh nyorx nor, mienh nzauh gormx fungc aqv. Mingh haaix norm poux baac ngongh nyorx njang nzengc, mienh gorngv oc, nyorx mbuonv wuov deix wuov. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, maaih jienv mbuo uix, yungz daaih mbuo uix, ih zanc hlo daaih mbuo mv uix sin aqv oc, mv baac mbuo uix lingh wuonh, dorh Tin-Hungh nyei waac uix. Deix baav zoux die mienh gorngv ninh mbuo zungv mv muangx, mv baac mbuo zoux maa mienh gorngv deix baav ninh mbuo corc muangx nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc taux mbuo zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo zoux maa, mbuo zoux nyungc maa dongh gan Tin-Hungh naaic horpc zuqc taaih nyei. Zoux nqox mienh horpc zuqc taaih dongh nyungc auv. Zoux fu'jueiv mienh horpc zuqc taaih nyungc maa. Zorqv mbuo doqc Cong-Mengh Sou 31 zaang 30 yiemc mingh taux 30 gorngv, se gorngv taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv taaih Ziouv m'sieqv dorn mbuo zuqc puix duqv ceng, fu'jueiv jiez sin daaih zuqc ceng, zoux nqox mienh zuqc ceng nor. Maaih camv nyei zoux nqox mienh zungv mv hiuv duqv ceng ninh mbuo nyei auv, mv hiuv duqv ceng ninh mbuo zoux maa. Laengz zingh meih zoux maa bun taux nyei fu'jueiv. Maaih deix ninh mbuo mv buatc taux naaic oc. Zuov taux mbuo mv maaih liuz nor mbuo buatc lorh lorz nyei mbuo se hiuv duqv oc. Mbuo maaih camv nyei mv duqv zoux hungh maac, hnangv Le^mu^en nyei maa nor, mbuo zoux sieqv dorn mienh. Mv baac mbuo zoux maa bun taux mbuo nyei fu'jueiv zuotc. Longc ziangh hoc njaaux mbuo dorn. Hungh maac ninh njaaux ninh dorn gorngv, simv nqoi waaic nyei sieqv dorn, simv nqoi diuv, korv-lienh mienh jomc mienh, baengh fim nyei paaiv lingc paaiv leiz bun taux mienh jomc mienh. Hngongx nyei mienh mv hiuv duqv paaiv sic deix, meih tengx ninh paaiv baengh fim nyei. Ninh hnangv njaaux taux ninh dorn. Yie naaic gaax mbuo zoux maa mienh nyei naaiv. Ih hnoi se gorngv maaih biaa nyungc ih hnoi nzuonx mingh, mbuo nyei fu'jueiv daaih caux mbuo nyanc hnaangx, mbuo fu'jueiv daaih buangh mbuo ih hnoi, daaih gorngv mbuox mbuo, Maa, a'hneiv maa nyei hnoi mbuox taux mbuo oc. Mbuo haih dorh biaa nyungc njaaux ninh mbuo ih hnoi, mbuo njaaux haaix nyungc? Yie oix kuinx mbuo nzuonx mingh, mbuo corc mbuo duqv caux mbuo fu'jueiv oc, mbuo yaac duqv qangx nor, mbuo zoqc zoqc dorh deix biaa nyungc jauv mingh njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv. Yiem mbuo hnyouv se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, meih oix gorngv mbuox meih fu'jueiv nor, meih gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo? Maaih hnyouv oc, hnangv Ziouv nyei maa, doic jiex doic naaic fih hnangv nyei oc, ninh mbuo fiem-fingx fih hnangv nyei. Maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv mienh, mv gunv haaix doic mienh, yiem zinh ndaangc loz-hnoi taux ih zanc ninh mbuo fiem-fingx fih hnangv nyei oc. Maaih hnyouv hnamv Ziouv mienh naaic, ninh mbuo hnamv ganh nyei hmuangv doic, taaih ganh nyei nqox, dorh fu'jueiv, njaaux ninh fu'jueiv, dorh bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Cong-Mengh Waac 31 zaang mbuo buatc nyei, doix-doix mienh sieqv dorn naaic fih hnangv nyei. Ninh mbuo juoqc setv naaic fih hnangv nyei oc. Mv yienc nyei, haaix doic mienh, haaix fingx mienh baac mv yienc, ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Zoux fu'jueiv mienh oix zuqc hoqc oc, hoqc Ziouv nyei waac, ziangh ei Ziouv nyei waac, liuz bun ninh mbuo domh mienh a'hneiv oc. Liuz ninh mbuo taaih Tin-Hungh hnangv Cong-Mengh Sou 17 zaang 25 yiemc gorngv, Hngongx nyei dorn bun ninh die zuqc nzauh, yaac bun ninh maa hnyouv mun. Ninh gorngv, Meih mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, oix zuqc ziangh ei Ziouv nyei waac, lorz cong-mengh nyei jauv, lorz Tin-Hungh, bun mbuo domh mienh duqv orn-lorqc. Naaiv hnangv nor ninh gorngv, naaiv se tongx nimc domh mienh hnangv nor. Mbuo gorngv tongx nimc Tin-Hungh naaic hnangv nyei oc. Tongx nimc Tin-Hungh naaic, mbuo ziangh ei Tin-Hungh, bun domh mienh buatc mbuo ei jienv Tin-Hungh, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc, tongx nimc dongh naaiv aqv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo loc gorngv taux mv yiemc Ging-Sou, mv joux waac nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou liuz, mbuo mv hiuv duqv gorngv tongx nimc Tin-Hungh, tongx nimc diex maac hnangv nor. Tongx nimc diex maac naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, bun mbuo nyei domh mienh duqv orn-lorqc. Tongx nimc hnangv nor oc. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux daaih hnangv nor. Hnangv nor mbuo jangx jienv, hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux maa mienh, yie a'hneiv haic mbuo duqv zoux maa. Yie a'hneiv gorngv mbuo maaih maa nyei mienh. Liuz ih hnoi mbuo maaih fu'jueiv heuc mbuo nzuonx daaih caux mbuo gorngv waac. Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo oix njaaux haaix nyungc? Mv dauh hungh maac ninh hnangv nor njaaux oc, ninh gorngv, simv nqoi orqv nyei sieqv dorn. Zorqv ninh mbuo dorng jaa nor zaih mi'aqv, mv bun, mv haih gorngv mbuox ninh mbuo naaic aqv. Mv gaengh dorng jaa mbuo se daaih gorngv naaic mbuox ninh mbuo. Mv baac liuz nor mbuox ninh mbuo gorngv simv nqoi diuv, zuqc gan longx baengh fim nyei mienh zoux longx nyei sic. Deix jauv hnangv nor mbuo njaaux taux haaix nyungc oc? Hnangv yie gorngv nor, yie jangx zuqc maaih dauh mienh, yie caux ninh gorngv waac, ninh gorngv wuov zanc ninh maa mbuo mv haih njaaux ninh. Ninh mbuo dorng jaa, yie mv haih la'kuqv ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh mbuo dorng jaa liuz ninh maa mbuo mv haih njaaux ninh. Ninh mbuo haiz, ninh haiz yie njaaux taux dorng jaa jauv nyei. Ninh gorngv ninh maa mbuo mv haih njaaux ninh haaix nyungc. Mv baac ninh maa mbuo bungx ninh gorngv mbuox ninh gorngv, meih mingh dorng jaa liuz mv duqv mingh hienx nqox. Hienx nqox meih mborqv nor, yie mbuo mv tengx meih, yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc nor. Ninh daaih mv haih la'kuqv naaic, ninh maa mbuo haih njaaux ninh nyungc naaic hnangv, ninh yietc liuz mv hienx nqox, ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv ninh mv haih la'kuqv naaic, mv baac ninh maa haih njaaux naaic nduqc nyungc hnangv nor. Loz-hnoi mienh daaih hnangv nor oc, mbuo deix baav gorngv nyei fu'jueiv naaic hnangv nor hnangv nor, gorngv daaih ninh fu'jueiv mv baac ceng nor mv baac dorngc mi'aqv, mv baac ninh mbuo jangx jienv naaic, gorngv heuc ninh mv duqv zoux naaic, ninh gengh mv zoux naaic hnangv. Ninh jangx duqv nyei oc, yie mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx ninh maa mbuo njaaux ninh daaih. Mbuo nyei waac naaiv jaaix nyei, mbuo gorngv cuotv daaih oc, maaih qiex nyei ziangh hoc mbuo dorh mv deix waac mingh njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo zoux maa nyei mienh. Mv duqv gorngv naaiv gorngv wuov oc. Jienv nyei mbuo gorngv hnangv, mv zeiz jienv nyei mbuo mv duqv gorngv. Sorng mv jienv nyei jauv mbuo gorngv bieqc gorngv cuotv nor, gorngv gau nor gorngv jienv nyei ninh mbuo yaac mv muangx mbuo mi'aqv. Naaiv nor mbuo gorngv naaic dongh jienv nyei jaaix nyei mbuo gorngv mbuox ninh mbuo nor, yie sienx gorngv ih zanc nor ziouc ninh mbuo mv muangx. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx seix fai ni, fai gorngv hnangv nor naaic, ninh mbuo jangx taux nyei maa gorngv nyei waac, ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo nyiemv taux naaic taux nyei maa njaaux nyei waac nyei. Hnangv nor oc. Weic zuqc yie buatc ziex dauh mienh zinh ndaangc ninh maa mbuo gorngv nyei, ninh mbuo mv muangx, ih zanc ninh mbuo buangh zuqc liuz, ninh mbuo zieqv duqv mi'aqv, mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac ninh mbuo jangx taux ninh domh mienh gorngv nyei waac nyei. Jangx jienv naaic, mbuo gorngv nyei waac naaic mv ndortv. Mv gunv gorngv ih zanc buatc fu'jueiv mv muangx, mv baac zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo muangx nyei oc. Mbuo mv duqv ndortv hnyouv, mv duqv namx hnyouv. So gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh maaih ziex dauh zoux maa nyei mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc cau fiem taux, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv taux. Mv baac yie oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo. Ziouv cau fiem taux ninh mbuo. Ziouv zeix ninh mbuo daaih bun ninh mbuo benx sieqv dorn, benx ninh mbuo benx auv, yaac bun ninh mbuo benx maa nyei mienh maaih fu'jueiv. Mv gunv gorngv ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo mv haih zoux duqv haaix nyungc, dongh ninh mbuo funx baamh mienh funx daaih maaih jaax-zinh, Ziouv buatc ninh mbuo gengh maaih jaax-zinh haic weic zuqc ninh mbuo benx maa nyei mienh. Ninh mbuo fu'jueiv naaic gengh jaaix haic bun ninh mbuo, mv daan hnangv jaaix haic bun Ziouv weic zuqc nduqc nyungc yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Naaic se dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fu'jueiv hnangv. Weic naaiv jienv gorx Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo nyei maengc dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx ziangh hoc, bun ninh mbuo zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qangx haih kuinx, mv daan gorngv kuinx hnangv, mv baac biux mengh Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo fu'jueiv oc Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Maaih maaih haaix dauh hnamv hnangv mbuo nyei maa nyei hnamv, gengh maiv haih doix yie. Weic maa zien hnamv mbuo ziouc zoux duqv nyungc-nyungc zanc-zanc goux longx hmuangx dorngx. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, za'gengh jangx taux hlo haic. O maa nyei zien hnamv maaih douh ganh duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Maaih maaih haaix dauh nyei hnyouv hnangv maa nyei hnyouv, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Maaih kuonx hnyouv haic hnyouv nzauh, maaih maaih baengh orn, mbuo maa yaac korv-lienh nyei. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, za'gengh jangx taux hlo haic. O maa nyei zien hnamv maaih douh ganh duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng, Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh, corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh